Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yuk bonceng. Oke, jadi di video kali ini rencananya aku mau memperbaiki motor ini karena dua minggu yang lalu itu motor ini crash dan aku udah buat video reviewnya tentang kondisi motor ini, gimana sih kondisinya setelah crash kemarin, dan aku udah ada dananya untuk memperbaiki motor ini dan waktunya juga gitu kan. Dan hari ini tuh mau aku perbaiki dan aku mau jemput mekaniknya dulu supaya bongkarnya di rumah, karena memang kalian di video sebelumnya udah pernah aku kasih tahu ya kalau bahwasannya motor ini tuh ada beberapa yang rusak ya, terutama rimnya nyangkut dan jadinya panas kalau dibawa jalan jauh. Jadi nggak usah lama-lama lagi, langsung kita cus jemput mekaniknya. Sorry kalau misalnya videonya terlalu gelap karena memang aku di dalam ruangan. Oke, nggak usah lama-lama lagi, langsung kita jemput aja mekaniknya, cus. Oke, jadi spropatnya udah kita beli. Aku tadi beli sealnya, sekalian olinya, karena memang shopnya rencananya mau sekalian aku betuli. Nah, mekaniknya udah datang, ya kan? Jadi nggak usah lama-lama lagi, langsung kita bongkar aja, cu. Oke, jadi ternyata si segitiganya merengnya, bro. Mereng, jadi udah kita beli juga malam second dan kondisinya masih bagus. Jadi mau kita pasang, mungkin nanti di timelapse lagi untuk masangnya. Oh ya, untuk kalian yang mau betuli kereta di rumah untuk area Medan, bisa hubungi bro ini. Berapa nomor bro? 0852 2026 3619. Nah, untuk kalian yang mau betuli di rumah, nanti bisa hubungi dia kalau misalnya lagi senggang waktu, ya kan bro. Soalnya banyak juga yang betuli. Oke, mungkin nanti kita beli dulu spropatnya, apa-apa lagi yang kurang, dan langsung kita pasang. Untuk segitiganya langsung ku ganti aja, jadi nggak ku press. Oke, langsung aja kita nanti coba lihat apa lagi yang kurang, langsung kita beli. Oke, jadi ternyata setelah dibongkar-bongkar, si asoknya ada yang bengkok. Mana tadi bro? Yang bengkok bro? Yang bengkok. Guys. Bengkok dah. Jadi tadi kita beli yang second tapi ori. Baru ada spare lagi karena sekalian bongkar daripada dua kali kerja, jadi kita beli juga mangkok stangnya sama pelampung minyak sama tali speedometer biar kita tahu kecepatan, ya kan. Jadi nggak usah lama-lama lagi, langsung kita pasang aja biar cepat selesai, biar motor ini bisa jalan lagi. Oke, langsung aja. Mungkin untuk pemasangannya aku akan time lapse. Ayo kita langsung pasang aja.